Ɛn ɣöö kɛ nɛy tɔ̱ tekɛ kɛɛl kɛ government ni kä käp kɛ pul tekɛ rath ɛ pul ja̱ŋ kɛ kä nɛy tëë la tɛɛr kɛ ko̱r ɛ kɛn ɛn wani. Ti li wä bi wur mi yual ɛ Ga̱a̱c Kuɔl cɛ dɔk biɛ jiɛn wanɛ mɔ. Bi a Puɔl Lo̱o̱ Mayaŋ biɛ jiɛ thi̱n. Bi wur mi ya cɔl Thala Maluɛt biɛ jiɛ thi̱n. Bi wur mi ya cɔl ɛ Lur Rɔa biɛ jiɛ thi̱n. Nɛy ɛ tekɛ gaat ruɔp kɔnɛ. Mi yäŋ dum mi ya wee kuany kɛ bi̱i̱ täämɛ kuany kɛ jɛ rup kɔnɛ mi kuany kɛ jɛ ɣaa ji̱ kɛ kä nɛy tin kɔn in dee bä la̱th läätdä ram mi dee lɛ kuany ɛ yɛ ta̱a̱ min tekɛ lam tuŋ gua̱r. Nɛy ti diaal i̱ ko̱r ɛmɛ derɛ te kamɛ a jiëë kärɔadɛ. A cäŋ aniɛn a i̱ ɣöö wä kualɛ guic ciɛ dee duɔ̱ɔ̱r wä tok kɛ jɛ. Derɛ bä ji̱ yɛn ɛ wëë. Ko̱ kɛ nɛy ɛ tɔ̱ go̱o̱r kɛ ɣöö bakɛ yuɔr cua bikɛ nyieny rɛy ɛn wanɔ täämɛ bi ciaaŋdiɛn bɛ jiääk rɛy ɛn wanɔ mɔ. Ɣän tɛth lɔcdä ɛlɔ̱ŋ ɣöö caap ji̱ nuɔɔp kiɛ caap. Wala ɛl wecdɛ ciɛ ta̱a̱ min tekɛ a wä lɛ̈t gɛ thaam a yɔm ca thuɔ̱ŋ ŋa̱c ɛ kɛn. Nyuur kɛ nɛ nyuur yɛn yɛn dum ba te mi ba nyɔɔt tëë rɛ jiec te ri pa̱nyɛ ko̱n jiec cɛ mal lo̱k. Ko̱ kuakä lɛ wä kuɔ̱k kɛn caap jiök kɛ kɛn nɛmɛ ɛ duundan. Kä mi wa wee guɛc kɛ rɛydɛ kɛn ba jiec ciɛ duundiɛn kɛ yi tuɛth ni nɛɛni tin kɔn tin ka̱p kɛ wuk kumä kɛn. Kuakä lɛ jiök bia tɛɛr nɛ duundan. Wä cam a yɔam mäni min tekɛ cuc ɛ te ri pa̱nyɛ dhɔriɛn. Thil kɛ duel wal mi gɔaa thil kɛ ŋu. Mëëdan ɛ kɛnɛ ni la̱rkɛ ni ɣöö bi wec gɔaa ca lɛ bä jek ɛn gaat nuääri tin te rɛydiɛn ɛ täämɛ. La̱rkɛ ni nyinkiɛn ɛ kɛn thilɛ duŋ dhɔaar mi la̱rkɛ kɛn. Cikɛ yo̱o̱ wen nɔmɔ bia nyɔk kɛ lat yɛn ji̱ mäc ni mɔ cakɔ bi te thi̱n kɔn caap dee jiöni yɛ tha̱a̱ŋ kɛɛw. Yɛn caap te ruac yɛn nɔ ɛn ɣöö ɛ kumɛ ɛ jɛ lär nyin kɛ mi wa yɛ go̱r bi mal yɛn da̱k ɛ jɛ da̱k kɛ kɛn näk ɛ däkdiɛn cuɔr rɔ math. Mi wa yɛ go̱o̱r bi mal yɛn da̱k jɛ däk ni kɛn kä jɛ kɔc ni kɛn yɛn caap nyuɔ̱ɔ̱r ni nyuurun. Ruac mi gɔaa rɔ thalkun tin ca lat. Gɔaa kɛ yɛ nɔmɔ go̱o̱r jɛ ɛn ɣöö derɛ ben mi ci na rɔ̱diɛn liŋ kɛ cia pal thi̱n yɛn Nuäär community derɛ gɔaa. Dee nɛ nhɔn ɣöö ɛn Bentiu cɛ dee loc gaak kɛ mi wëë wä loc gaak bɛ jiääk kɛ ɣöö tekɛ rɛy kɛn diaal kɛ nɛy diaal ɛn kɔn thilɛ ɣöö ŋuankɛ. Kɛ ɣöö thilɛ te ca̱a̱r kä thilɛ mac mi di̱i̱t mi dee naŋ yɛ ta̱m tɛt däbapnä. Diɛɛr nyuun kɛɛl yɛn guäth inan dee ŋuan derɛ thun i̱ wi̱i̱diɛn derɛ yɛrɛ cäŋ, derɛ yɛrɛ cäŋ mac thilɛ gua̱a̱r dee na wä thi̱n. Ci Kuoth tɛth lua̱ŋ cikɛ nyuur in täämɛ. Cärɛ kɛ mëë canɛ liŋ kɛ nɛ kɔn ɛ ɣöö tekɛ kɛ tɛn cin in walɛ mänɛ pan cikɛ ba gɔaa. Go̱o̱rkɛ ɣöö ba rɔ̱diɛn liŋ gɔaa. Min luni ɣöö nɔmɔ banɛ Kuoth nyɔɔl luäk kɛ pal kɛ ɣöö cɛ dee tuɔɔk ni ɣöö ŋɔ la yɛr wecdɛ dee ji̱ kɛɛnä derɛ dee rɔ̱diɛn nä. Tɛkɛ nɛy ti te jäl ti jiɛc ti rɛ thaalɛ diɛn cuɔp kɛ Nuäär mal mi gɔaa wanɛ ti nuɔ̱ɔ̱p kɛ nɛy diaal in kɔn tin jiɛc ɛn te di go̱o̱rkɛ ɣöö bi wä kɛ government kä kɛn ɛ government cɛ thil ma thi̱n. Täämɛ mi ya i̱ gɛr guäth dɔ̱diɛn yɛ ta̱a̱ min te wä la yɛl Western Bahr el Ghazal mɛ ji̱ Nuäär la wi̱i̱ rɔ nɛn ɛ wani go̱o̱r ni mi di̱t ɛ ŋuam piny kɛ di̱t päär kɛ nhial. Ci nɛy ti 1500 ca kä gäi ciaŋ jiääk cikɛ jiɛɛn ɛn täämɛ cikɛ cuɔp kä wä la yɛl wecdɛ. Min luni ɣöö nɛy tɔ̱ bäkɛ kä Western Bahr el Ghazal kɛ nɛy tëë ca däk ciaŋ jiääk tin la wä gaat Nuäärä tëë wäk ɛn ɣöö ɛn kumɛ ɛ kɛl kä ca lɛ wä jiɛ thilɛ kumɛ ma thi̱n te ni gabil ɛn wani. Kua gat to̱l ciɛ lɛ nööpɛ kɛn wurɛ ji̱n guɛc kɔ jɛ ɣän ti̱n yɛn lɔkä ki̱r mɛ jiɛɛn mi ci wä guäth dɔ̱diɛn. Yɔal mëë ku guɔ̱r tin kɔn jiɛ nɛ mëë ji̱n kuäär cieŋ ci mäni mëë ji̱ ci kuc kä military guɛc ɛ ka̱c mɛ gɛr guäth dɔ̱diɛn. Ta̱a̱ tuɔɔk pek ma ta̱a̱ yakɔ nɛnä mɛ ji̱ ram mi gɔaa di̱t yɛ ŋa̱c ɛ ɣöö bɛ jiääk. Yɛn gaat tɔ diaal ɔ ŋuɔ̱t ɛ kɛr ni jiɛɛn tɔ diök ɛ no̱o̱m ni yɛc kɔn ɛ lɛ jiɛɛn ji̱ Nuäär mal mi gɔaa biɛ la nɛ kɔn kä social media cɛ rɛ kä ti la lat i̱ nɛ wän. Ɛ kɛn ni no̱o̱m kɛ yɛ kɛn ɛn ɣöö ji̱ ram mi ker ni jiɛɛn ɔ cuɛ lɛ go̱r bi jiɛɛn ko̱ thilɛ ma thi̱n. Ko̱ kɛn gua̱th rɛ diaal ɔ mi wa yɛ wä naŋ thi̱n bia go̱r mi luɔ̱ny ɛ jɔw bi raan luɔc dhɔriɛn. Ɛ nɛy tëë ci wä nën tɔ̱ tëë ca mi lual nɛn tin te jäl kɛ ciökiɛn jiɛc ni Bahr el Ghazal kɛ ciök ki cuɔp ni kä wä la yɛl wecdɛ. Ɛn ɛmɔ ɛ kɛl mi dee nööm ni yɛ yɛ ka raan kä derɛ lɛ läätdä kɛɛl kɛ rɔ̱dun. Min bä ben thi̱n min dɔ̱diɛn in go̱o̱rä ɣöö dee bɛ nööm ni kɔn ɛ gɔaa kɛ Nuɔ̱ɔ̱r youth ti kɛn tekɛ kɛ per rieth dhiŋ mi la̱r kɛ kɛn kä Jubɛ. Thaban wa mëëdan ni ley diaal tekɛ guäth kɛl kä la ruackɛ. Bɛ tuk a calä liɛŋ a calä mɛ gɔaa yɛn nɛy tɔ tia liŋ kä Nuɔ̱ɔ̱r mal mɛ gɔaa yɛn nɛy ti jɛ naŋ rɛ wi̱i̱ bärɔw tɔ tia thi̱n tɔ. Derɛ gɔaa bä ɛn ɣöö bia jɛ jal ɣöö go̱o̱r ɣöö banɛ muɔ̱ɔ̱ŋ ɛ määth. Mëë yikɛ nyuur kɛ ley diaal ɛ muɔ̱l kɛ jua̱a̱tni kɛ ŋuuni tekɛ nyuur guäth kɛl ɛ duundiɛn mɛ gɔaa mɛ ca ca̱a̱t ɛ kɛn. Duundiɛn ɛ gɔaa mɛ ca ca̱a̱t ɔ cikɛ kiit thi̱n kɛn diaal kɛ gi̱th mɛ gɔaa. A dɔl kɛn a nhɔk kɛn cikɛ kiit thi̱n. Ci mul loc ɛn ni wal kɛ dee rɛ ni wi̱c ɛ yɛ ri̱t ni lat kɛ ŋuan ɛmɔ. Gua̱a̱th ëëdan ëë ci ku te ni ŋuan. Cuɛ rɔ lɛ bä yiath piny kɛ tok ɛn kuayɛ lɛ ben thiec yɛ mul. Ɛ leŋu ni dɔɔli. Cɛ wee ni lat ɛ cäŋ ëë yɛ kulɛ pay wä lɔcdɛ te panyɛ cɛ kulɛ pay yɛ gɔaa. Arä nɛmɛ kɛ Nuɔ̱r youth tin tekä Jubɛ te la lät kɛɛl kɛ government nyɔc. Cɛ kɔn naŋ run da̱ŋ dhieec kiɛ run bäkɛl. Te muaak thi̱n kä wala yɛl wetdɛ muaak kä Pangak, muaak kä Köpɛ, muaak ɛn wala yɛl wetdɛ kɛ keŋ ni kɛ diaal yɛ muaak no̱o̱ŋ ni yɛn kä Mayandit. Nä Mayandit wä kui̱r ni nyuɔ̱ɔ̱ŋ bä män ni rup kɔn ni kɛ nɛ ŋui̱t bä män ni koc. Ɛn nɔmɔ yɛ muaak kɛ liw tɛɛrɛ pi̱i̱n kä rɛy run ti diaal te gat kɛ yun ni mi̱th. Kä thilɛ cäŋ kɛl mi yikɛ mɛ wä raar mi göör kɛn jɛ kɛn ɛn ɣöö dee kɛ wee ba gua̱a̱th kɛl ɛ ba wä mɛn ciɛ. Ta̱a̱ min tekɛ Lɛr, ta̱a̱ min tekɛ Mayandit, ta̱a̱ min tekɛ Pangak, ta̱a̱ min tekɛ Köpɛ min te ji̱ kɛɛr rɛy pi̱i̱n ɛn te ri pany. Why? Ɛ leŋ wä ci bɛ tuɔɔk ca lɛ bɛ jiɛɛk kɛn ɛn ɣöö kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri cuc kɛ ɛn walɛ mɔ kɛn ɛ ba pär rɛy dhi̱ŋ ba naŋ raar. Nɛy ɛ ti guayä kɛ kɛ nɛy ti te ni kɛn kɛ interest ni kɛn ti go̱o̱r kɛ kɛn ɣöö ba la̱r ca tëk ni Nuɔ̱ɔ̱r community kɛn. Ko̱n guäth ëëdan ëë te tekɛ cu yɛ Nuɔ̱ɔ̱rä cɛ cikɛ cuc ɛn walɛ kä ciɛ nyɔny mɛ bä thiaak a nyɔny mɛ cikɛ ti̱i̱m ni run ti diaali. Kä kɛ nɛy diaal ɛn tekä government kä kɛ mɛ nyuur mɛ dee car kɛn ɛn ɣöö ba nyɔny ɛmɔ ɛ ba na luäk kɛ patanä kiɛ ba na luäk kɛ guanä kiɛ ba na luäk kɛ ŋu kiɛ bɛ tɛk mɛn ɛ dhɔm mɛ ba cɔl ɛ kɛn mɛ bi ti cär kɛ tëë la nööŋ kɛ mëëdan ëë la ŋuɔ̱n ɛ kɛɛl mɛ ba kä nööŋ. Thilɛ. Nɛy tin tɔ tëkdan tin cuc kɛ kɔn ɛn täämɛ kɛ ji̱ Western world. Kɛ kɛn tin ci lɛ nyuur tɛ̈r kɛ ko̱r muɔc kɛ gaat kɔn kɛ wal muɔc kɛ kuän muɔc kɛ ŋu kɛ kɛn ji̱ Western world. Cuɛ nɛy diaal lät kɛɛl kɛ government tin kɛn ɛ government ɛ gɔakɛ cäŋ a tha̱a̱ buny puɔk kä ca käm raan. Ɛ walɛ ca rɔ̱diɛn jiɛc ɛ kɛn ɛ tekɛ kɛ pär rɛy dhi̱ŋ mi ba la̱r kä Jubɛ kɛ Kui̱nyɔy mi wä Köpɛ mi wä Wala Yɛl Wetdɛ mi wä Pangak mi wä Jɔŋɔley. Ɛ kɛn ɛ ba ku lät ɛn täädi. Ba ci ɣɔw köödɛ wi̱i̱ ca kä gäämä ni liɛɛl cäŋɛ ni mɛ wee tɛrɛk. Kukɛ lɛ wee dee ŋɔa lät gua̱a̱th ëë tekɛ kɛ pac pac kɛ kä yio̱w na̱a̱ nath tëë la da̱k kɛ kɛn bi raan lɛ wä jiɛɛ duɔ̱ɔ̱r dhɔr wudhi̱i̱r. Mɛ yɛt ɛ thiec jäk ni kä rɛ thi̱t guäth ɛ ti thi̱n ɔ cäŋɛ ni duɔ̱ɔ̱r cɛ jɛ. Ba ci ɣɔw köödɛ wi̱i̱ ci dhal ni mɛ kuany kɛ ŋiɛc piny. Ɛ kɛn ba pär rɛy dhi̱ŋ ba la̱r kɛ ɣöö ba Nuɔ̱ɔ̱ri ba kulɛ wä luäk. Ŋuäti ti cu i̱ di̱t ben raar thil kɛ Kuoth ɛn te ti pa̱nyɛ. Ca pär rɔ ciaŋ yäŋ ram mi la pal yɛ pal päl kɛ ɣöö ya guiy Kuoth cɛ kɛ lo̱k. Däär cu yɛ min te Nuɔ̱ɔ̱ri thi̱n ɛ jɛn pek cu yɛ min cual i̱ cuɔy. Ni nan guɛy jɛ ka mat kɛɛl kɛ kɛ. Duundɛ ɣöö wec Nuɔ̱ɔ̱ri ruac ram ɔ ruacdɛ min ya car raan bɛ wee jɛ pek cäärä dan diaal. Ɣän kɛ carä kiɛ kɛ gueydä dee yɛ guiy ɛ ɣän ɛ pɛl mi go̱o̱r kɛ nɛ interest ni kiɛn kɛ nɛ yɛ tɔ. Go̱o̱r kɛ jɛ ɛn ɣöö ba nɔmɔ ba lät kɛn. Kualɛ ti̱em ni yɛ nyuɔ̱th ni yɛ kɛ yɛn ɛ diaal kɛ Western world bia liŋ ni a ciötkun pua̱r raan ɛn täämɛ. Bia rɔ̱dun nyɔk ɛ da̱ŋ bia nyin gankun bia kɛ thɔl ɛn wanɔ. Kä ciakɛ dee mɛ nin päl kɛ raar bikɛ nuɔɔrä kɛn Jubɛ. Kɛ ɣöö tëëkɛ wäth dhier ti thi yio̱w ti ya woc ta̱a̱ nyuur ɛn wanɔ cäŋ ni mɛ kɔakɛ nɛ cay raan bi cuɔp ni ni kɛn pär rɛy dhi̱ŋ ni bakɛ bɛ da̱a̱k kɛn bi raan wee ŋätden ni bä rɛ luɔc thi̱n. Kɛ yio̱w ti la te päth da̱ŋ wäl ba käp ni pay kɛl. Ɛ kɛn dhubat tin kɔn in kuɔk kɛ te dätdɛ bi päth da̱ŋ bä ŋuan duɔth jɔ̱ɔ̱r. Ɛn ka̱n liŋ. Kɛ cɛ te bɛ tuɔɔŋ walɛ ɛn ɣöö bia pär rɛy dhi̱ŋ la̱t yɛn nɛy ni tia̱k kɛɛl kɛ government kä kɛ nɛ kɔn kuɔlɛ cuc nɛ nɛy kä cɛ gör ɣöö bia lät kä pär rɛy dhi̱ŋ. Ɣän min muɔc ɛ support ɛ dhɔl mi tɔt ma nɛɛn ɛ jäl rɛy kööbä nä. Dhɔl ɛ tɔt ɛmɔ yɛn Nuääri derɛ gɔaa ɣän ɣöö mi nɛɛn ɛ jɛ bia ɛ moc support. Cä ciɛɛr ka̱t ciötdä kulɛ ka̱m raar run ɛ ɣöö nhɔakä jɛ tin lät ɛ gɔw kɛ. Jäl rɛy pi̱i̱n ɛ wanɛ mɔ kä kööbä cɛ gua̱th ti palä kɛ diɔ̱k kiɛ ŋuan ɛn tämɛ cɛ di̱i̱t ɛ tɔ̱ yɛ kɛ jakä luääkä. Köömä ca nɛn cɛ thuɔl lɛ bɛ te ram mi jiɛth lɔcdɛ biɛ jäkä miɛ. Bɛ la̱r naath ɛ gat tɛ gatdun mi yio̱w ti miɛ ja̱ cɛ kɛmɛ mɛ kɔɔthi̱n cɛ laŋä mɛ kɔɔthi̱n kɛ köl ɛmɔ kɛ nɛy tin gat kɛ riey. Bä kä naŋ ɛn wi̱i̱ rɛ̈ɛ̈r lɔ te nɛy tɔ thi̱n tɔ. Gat ɛmɔ lätdɛ gɔaa kua̱c ɛ support kä göörä jɛ ɛn ɣöö bia ɛ puɔl lo̱w yɛn Nuäärä. Cuɛ pär rɛy dhi̱ŋ ni ti la̱rkɛ kä Jubɛ ti cikɛ lät. Kɛ nɛy ti bɛyni ɛ ɣɔw kɛ kä thilɛ gua̱a̱k wäkɛ thi̱n lɛ̈ɛ̈l ɛ go̱o̱r ɣöö ba rɔ thuɔl ŋɔaani te nɛɛkun. Guɛy in guɛy ɛn ɛ jɛ ɛn täämɛ, guɛy in guɛy ɛn ɛ jɛ ɛn täämɛ. Kä ɣɔw yɛ köödɛ wi̱i̱ wä ŋuan ɛmɔ thilɛ mɛ wäk kä thilɛ mɛ bäk. Ku kɛnɛ lɛ go̱o̱r ɛn ɣöö dee duɔ̱ɔ̱r ji̱ kɛ interest dee nɛy tin kɔn in bɛl in guäy ni te rɛydiɛn ŋɛ ŋuŋuunä kiɛn dee kä wä lät ni pɔrjakdiɛn ciɛ wäk raar thilɛ gua̱a̱k wäk thiɔ̱ɔ̱n kɛn. Ɛ nothing ɛn nɔmɔ cä lät. Ku nɛy lät kɛl kɛ government nɛn kɛ rɔ̱diɛn ca kɔn nɛn ɛ kɛn ni ciaŋ. Canɛ kulɛ wee kɛ rundan di kɛ rundan wäl wi̱i̱ diɔ̱k ti te na ko̱r ti kɛn diaal ta̱nɛ wi̱i̱ kä. Kä bit kɛ nɛ biɛtdiɛn. Ɛ ŋa̱n ŋa̱ndan nɔ canɛ ban Libya, canɛ ban Ayod, canɛ ban Nikä, kulu gua̱a̱th ɛ canɛ liŋ ɛ te gaat Nuääri thi̱n ɔ banɛ ter kɔn li̱m. Ma go̱ri ba kä wä guil kɛ nɛy tɔ kɛnɛ nɛ bitdä a thok yɛn ŋa̱t cɛ bit kɛ nɛ biɛtdiɛn. Ɛn walɛ kɛnɛ this time ba go̱r kɛ jɛ ɛn wä ba na luäk ɛn dee guiy. Derɛ yɛ buɔth ɔkɛ mäni nam yi tidio, nam yi tidio la jälɛ la thurä gua̱th diaal in kɔn la wiɛ gua̱th ni Nuäärä. La nɛn ni wädɛ lakin locdɛ jɔw ɛn wä bɛ loc kiɛn nɛy tin kɔn te thi̱n ka̱a̱c ɛn ɛmɛ nen kärɛ rom kä. Ɛn jɛn i̱ kua̱l lueek jɛ däär ëë jiɔn ɛ jɛ ji̱ nam i̱ thidio la no̱o̱ni ni panan tin kɔn in la wee a bakɔ kä bɛ liɛŋ cu cuɔ̱c Nuääri cu i̱ nyɔk kɛ lat. Kɛ wi̱i̱ nyuɔ̱th naath i̱ ci Nuääri cuuc kä cäŋ ɛ ni patan mɛ kul ɛ gɔn mɛ lɛ̈kɔ lɛ wä nɛn mɛ bakɔ ŋa̱c ɛn organization dun ɛ lätdɛ. Naath cu nyoth ni bɛc ciɛŋädiɛn kä ci ta̱a̱m in tekɛ kɛ ci kɛ lät thi̱n. Thia̱a̱n ɣöö dee kɛ cuuc kɛ cuɔ̱cdiɛn ɛ cuuc kɛ mɔ kɔn nɛn kɛ kɔn nɛɛkiɛn in tin ŋa̱c kɛ cuɔ̱cdiɛn kɛ kɔ. Thilɛ kɔn cɔc mɛ dee kɛ luäk ni kɛ. Kɛ kui̱ mɔ go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö dee yɛ nöp ɛ gɔaa yɛn nɛy diaal in kɔn in bi wä ba bul ɛmɔ joc kiɛ ba yio̱o̱kiɛn wä yuɔr piny bia muac ɛ ɣɛɛ ɣä run waaŋ. Köön nɛmɛ ba bä la̱t ɛn wälɛ mɛ. Ca lät ni mëë tuɔɔk ɣöö bi ɣɔw muaakɛ dee yɛ guic cärkɛ interest diɛn ɛ gaat tin kɔn ɛ ca rɔ rialikä. Kɛ ɣöö cikɛ pay thiëŋ ɛn te di thiëŋ kɛ ni wän kä tekɛ lät ɛn wanɛ ni mëë. Ɛŋu ca lät ɛ kɛn ɔ? Nyɔkɛ ni ɛn gat diaal in kɔn in ci di̱ndiɛn bɛ raar kɛ länä wec Nuäärä kä ɛn kɛn go̱rkɛ ni ɣöö dee kɛ rɛ nyɔk länä interest ni kiɛn ti. Lat kä nyuɔ̱th ni yɛn kulɛ thiek thiek ɛ gat raar. Kɛ ram mɔ kɛ lat ɛmin cɛ go̱r in ɣöö bɛ lat. Nɛy ti ɣöö banɛ interest ni kiɛn lat kɛ kɛn in thor kɛ kɔn jɔw. Ɔ bi ram a ciɛl ɛ nhɔk ɣöö ciɛl liŋ ɛn ɛ lat ɛmɛ kä bi rɔɔdɛ mat ɛ. Bi ram a jɛn ɛ gɔaa ɛ ta̱n ɛ cu yɛn ɔ bi banɛ yot te nɔ kɛn ta̱a̱ mɛ te kɔn nɔ te di. Ku kɛ nɛy ni thor kɛ kɔn jɔw kɛ kɛ nɛy tɔ ti nɛn kɛ jäl kɛɛl kɛ government kɛ wä kɛ duɔl kɛɛl kɛ government jäl kɛɛl kɛ jɛ ba kɛ nɛn ba wee ɛn wee kɛn a thi̱n kɛ Nuäärä cikɛ cuc. Kɛ kɛ nɛy tɔ, kɛ nɛy tɔ nɛn ɛn tɔ mɛ yan nyuur an kɔn Nuäärä ni thok duëël an ga̱a̱c nɛ nɛ ga̱a̱c dan täämɛ. Dee wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɔn liŋ dee ŋa̱c kɔn Nuäärä ya kɔn cieŋ jiäk kɔn nɛy tɔ.